Sôm lo ban cai vị cha nâng chất sôm cạp phai bằng cơm đòn bề bột bề thua nâng bề sáng sôm mới phơi bình bằng ngất chân chúng để xua đòn bằng ôn chân rùm phía xa nay cứ chia cả sai toal âm pi sát thị môn úc đại bộ nhóm ban ban thêm cạp sai đại cật mà đòn ngày nay cứ chia để dẹp bề đập ngày chiên hơi nay cạp sai âm pi bạp sát thị môn úc thay nếp bây giờ nâng chú chê thà ta ông ca sá hạ bà chí chết miên kà ta bà kèch ở vầy khlá chung bù kà kà bía sát thị môn úc nơ Campuchia ngày lâu nếp bộ nhóm bàn mộc đòl cầm bông thông bà này thà đòl cầm bông thông tăng bì kạp sai phực mạnh mẽ kà bàn tay viêm toàn phốt cầm bông thông chô đòl xìm riêp nà lai tì chúng cứ bây giờ nông dân dẹp bèo mà máu nông nông ca chú chết để tận nông bàn hà sát thị mà nông nát bóng bốn thay ní đại miền bắc thiên bọt mùi nông nông ca dục bọt chú chết cứ để tận chấm mùi nông cả tập cả chỗ bọt ông ca dạ bị chi chết chôm pu ca ca pia sát thị mà nông nông Campuchia cho rùm phong đầm bay ở bục nhom ní cứ bàn đang thập bọc ôn miên sùm nùa chỉ biết xe ca bọc ca chỉ sùm nùa chà bọc ôn mò đò cầm bông thông nơi xuống nơi sọc xuống cần lấy mà đông đẹp kê thơ trái nghiệt lụa xuống nóng cứ lọ bay dưỡng kê cứ trái nghiệt nóng ảy nó lấy như phải chia cái lấy kê thơ cho cà su phong thông thân cà su cái lấy kê chia cho cà su rồi cà lan đặt cà su đi không mà đăng lan đặt bay dưỡng đi cứ lan đặt cà su อ๋อฮ่าๆทุ่งคลั่นทุ่งคลั่นบ้องจิงเอมบ้องจิงเอมชูគ្នាថ្ងៃ 6 ថ្ងៃ 7 ទេមើលទៅបងអាចនៅនៅនៅបាត់ដំបងទេថ្ងៃនឹងបងមកដល់មរតកអូនអូនម៉ាលីអស់បងម៉ាលីបងប៉ៃមែនទេមកពីសោភីនាំជជែកបងបានឲ្យសោភីផ្ញើសារទៅបងប៉ៃដើម្បីចូលលេងបងប៉ៃបានបងបានយាយចឹងទេ បានពេលហ្នឹងសុភាធ្វើជាផ្លេចឬក៏ផ្លេចមែនតើផ្លេចដោយសារនិយាយជាមួយនឹងអ្នកកំពុងថ្មពួកយើងចូលផ្សារកំពុងថ្មជួបជាមួយបងសូសឿនបងខៃចន្ទ្រីហើយបងក៏នឹកឃើញថាចង់ចូលលេងបងប៉ៃបងក៏និយាយជាមួយសុភាឲ្យផ្ញើសារតែបងប៉ៃដើម្បីប្រាប់ទីតាំងដល់តែពេលពលឹកក៏អត់និយាយពលឹកមកជាមួយបងដែរបងនិមងក៏អត់និយាយទៀតឥឡូវជជែកគ្នា មកដល់ជិតដល់ស្ទូងបានគ្រឿងថាអីចុះបានផ្សារសាតាបងប្អូនបីនៅសភាថាអត់អាចនឹងមកវិញបងប្អូនបីចាំមើលសិនព្រោះឬសូថាបងប្អូនបីមកនៅម្ដុំថ្នល់បំបែកកន្លែងដាវដែកទេដាវដែកកំពុងស្វាយណាបងសម្រិតអ្នកខេតណាអញ្ចេះអ្នកបងសម្រិតឬអ្នកកោះធំណាអ្នកកតាអ្នកបងសម្រិតទេបងសម្រិតណាអ្នកកតាល បងសម្រាប់អ្នកនៅសម្រាប់នឹងឯងខ្ញុំភ្លេចបាត់ហើយបងសម្រាប់ដូចជាអរេដោយសារតែបងដូចជាឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើដីនៅឯណាឯណោះដូចជានៅកោះធំស្អាងប៉ុន្តែចូលកំណត់មាននៅនេះទេបងប្អូនបីផ្ញើកាហ្វេទឹកកកឲ្យយកបងខ្មែរម្ចាស់ប្រទេសខ្ញុំដឹងទេរឿងហ្នឹង เริ่มพยายามตะเกาะพยายามไอ้ขมัดดังตี้บางคนกึมเสียงខ្ញុំអ្នកផ្សាររំលងហួសផ្សាររំលងតាំងពីព្រលឹមយប់មិញពួកខ្ញុំចេញមកបងបួនមកប្រាំព្រលឹមណាមកដល់កំពង់ថ្មមកបំពេលមកបំបីផ្សាយនៅកំពង់ថ្មចប់បានមកនេះតែបងផ្ញើសារទៅបងប្អូនប្រុំធំដែរតែបងរៀននៅសែនុយបងរ៉ាថ្ងៃថ្ងៃ3បងរ៉ាថ្ងៃ3នៅសែនុយហើយ นะบงเรียนเซโนยថ្ងៃ3ខែខែ1ពូនសៃឡឹងពួកខ្ញុំឥឡូវនេះគឺទៅទៅជួបជាមួយនឹងអ្នករយៈវិទូគឺអ្នកដែលជាអ្នកប្រាជ្ញខាងមនុស្សសាស្ត្រដែលជាអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរនៅបងប្អូនហើយបងប្អូនណាដែលអាចមកបានសូមអញ្ជើញណាតាមពិតមុននឹងក៏ចង់ឲ្យបងប្អូនបិមកដែរតែគិតថាកូនតូចពេកពិបាកនាំដើរណា ចង់ហៅអាបូនសុភីមកជំនួសបងប្អូនបីហៅប្តីមកជំនួសអាបូនសុភីក៏ពួកបងដឹកដែរណាបងប្អូនបីបងម៉ាក់ស្រីនាត
ពូស្រូនសួរពាក្យកតិកាសញ្ញាមានន័យដូចម្តេចយកទៅបកហើយតែមិនសូវយល់អពាក្យថាកតិកាសញ្ញាចាំថាសញ្ញាសញ្ញានឹងគឺវាជាច្បាប់សញ្ញាណាសញ្ញាច្បាប់ដូចជាយើងសញ្ញាឧទានក៏ច្បាប់សញ្ញាសួរក៏ច្បាប់អាច្បាប់ច្បាប់សួរច្បាប់ឆ្ងល់ច្បាប់អីណាខណ្ឌសញ្ញាខណ្ឌសញ្ញាណា សញ្ញាបកមកតែច្បាប់ ហើយកតិកានឹងគឺជាច្បាប់ដែលចំណុះឲ្យច្បាប់ធំ កតិកានឹងគឺជាច្បាប់ចំណុះឲ្យច្បាប់ធំ ឬក៏ជាកិច្ចព្រមព្រៀងដែលធ្វើឡើងរវាងប្រទេសនិងប្រទេស កតិកាសញ្ញា តែនៅក្នុងនៃច្បាប់និងនៃនយោបាយ កតិកាសញ្ញាគឺជាច្បាប់ឬក៏ជាកិច្ចសន្យា ដែលធ្វើឡើងចំណុះឲ្យធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិ ទៅសេគ្លីនេះសិនតើណាហើយចាំជួយយល់សុជពលិកតិកាសញ្ញាគឺជាច្បាប់ដែលមានការព្រមព្រៀងរវាងប្រទេសនិងប្រទេសដែលចំណុះឲ្យធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិឬក៏ធម្មនុញ្ញអង្គការសហប្រជាជាតិចាប់ពីហ្នឹងមកនេះថយគួយទៅទៀតទៅវាដាច់ទូរស័ព្ទយើងមិនដៅពេកទូរស័ព្ទដៅវាយើងវាភ្លឺមែនតែទូរស័ព្វវាដៅវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់វាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ការផ្សាយ ខ្ញុំឧទាហរណ៍ឲ្យស្ដាប់ម្ចាស់សំណួរឬក៏ក្មួយម៉ក់ស្រីនៀតខ្ញុំឧទាហរណ៍កតិកាសញ្ញាមួយកតុកសិនក្មួយកតុកសិនណាកតិកាសញ្ញាមួយឈ្មោះថាកតិកាសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋនិងសិទ្ធិនយោបាយកតិកាសញ្ញា ស្ដីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋនិងសិទ្ធិនយោបាយនេះកតិកាសញ្ញាមួយកតិកាសញ្ញាពីរមានតែពីរទេកតិកាសញ្ញានៅលើពិភពលោកនឹងមានពីរហ្នឹងឯងកតិកាសញ្ញាស្ដីអំពីសិទ្ធិសេដ្ឋកិច្ចសង្គមកិច្ចនិងវប្បធម៌អាហ្នឹងក៏ជាច្បាប់មួយដែរស្អាប់មិនចប់ខ្ញុំនិយាយអត់ចប់ទេណាក៏សិនកតិកាសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋសិទ្ធិនយោបាយហ្នឹងមួយ កតិកាសញ្ញាមួយទៀតគឺឈ្មោះថាកតិកាសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនិងវប្បធម៌ បានកតិកាសញ្ញាពីរទៀតហៅឲ្យបើបានហើយប្រទេសទាំងឡាយណាដែលជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យឬក៏ប្រទេសដែលតម្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅបែបប្រជាធិបតេយ្យទោះបីប្រទេសកុម្មុយនីសប៉ុន្តែមានសេដ្ឋកិច្ចប្រជាធិបតេយ្យប្រទេសនោះតែងតែចុះសច្ចាប័នចុះសច្ចាប័នណាចសអូ ចោះអស់ចោះសចោះជើងចោះស្អាសច្ចាមកពីសច្ចាណាសច្ចាបសញ្ញុកសញ្ញាណូប័ណ្ណចោះសច្ចាប័ណ្ណមកនេះចោះហត្ថលេខាប្រទេសទាំងឡាយណាដែលបានចោះហត្ថលេខាឬក៏ចោះសច្ចាប័ណ្ណទទួលយកកតិកាសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋសិទ្ធិនយោបាយក្តីឬក៏ចោះសច្ចាប័ណ្ណទទួលយកនៅកតិកាសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិសង្គមសេដ្ឋកិច្ចវប្បធម៌ក្តី ប្រទេសនោះគឺត្រូវធ្វើរវាងប្រទេសជាមួយនឹងអង្គការសហប្រជាជាតិអង្គការសហប្រជាជាតិជាស្ថាប័នពិភពលោកដែលមើលការខុសត្រូវធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិហើយកតិកាសញ្ញាទាំងពីរនេះគឺចំណុះឲ្យធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិអញ្ចឹងប្រទេសណាមួយចង់ចុះសច្ចាប័នដើម្បីទទួលស្គាល់ទទួលយកគោរពនឹងអនុវត្តតាមប្រទេសនោះគឺត្រូវតែទៅចុះសច្ចាប័នកតិកាសញ្ញានឹងជាមួយនឹងអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិ ហើយអង្គការសហភាពជាតិមុននឹងផ្ដល់សច្ចាប័នផ្ដល់សច្ចាប័នឲ្យសច្ចាប័នទៅប្រទេសណាក៏ដោយគឺត្រូវមានការប្រជុំគណៈកម្មការជំនាញរបស់គេវិញបន្តិចណាមិនដែលបញ្យលអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែឲ្យចាប់ទៅជ្រុលទៅសួរទៅហើយណាស់មួយមកស្រីនេះអញ្ចឹងធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិកោមធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិមានកតិកាសញ្ញាក្រមកតិកាសញ្ញាមាន អនុសញ្ញាក្រមអនុសញ្ញាមានពិធីសាបន្ថែមទៀតអានឹងស្តៀងនឹងយើងរដ្ឋធម្មនុញ្ញក្រមរដ្ឋធម្មនុញ្ញមានច្បាប់ក្រមតែពីរទេគឺក្រមព្រំដែននិងក្រមរដ្ឋប្រវេណីក្រមរដ្ឋព្រំដែនក្រមរដ្ឋប្រវេណីមានច្បាប់តូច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 ត
mà tiên chúng bắt tầng ơ cứ thở trái tầm nó ói
không phụ một toán còn bật bệnh này dẫn ra cho mùi nè em bật làm bọc kê rư có thua khó cho bạc lại nà mùi cứ bê đà miền cụ lại trả lại cho cả lắm kê tờ rô còn phụ một toán còn bật bệnh này à lấy cho bà bìa bìa bê đà bây bôn chú khí rư có chạy kê khí nê chạy đòn vãn hết tờ rô còn phụ một toán còn bật bệnh này vì chấm nó hỏi thòm rồi mên vì chấm nó hỏi cho bạc thòm rồi mên phân đá bê đi ăn hoát thơm nặng à cả thầy ca sẽ nha đây vì thật bố ra thật nhiều bài các tác giả nhà tại vì sự thành công sẽ cái bạn đó việc cắt đau cho bạn tôi trong đó bỏ ông cao xã hội rồi chi tiết anh ơi nhà tại vì sự của mà anh ơi nhà tại vì sự tại anh ơi nhà tại vì ca mà nói miền ca cắt thua chứ anh ơi nhà tại vì mình nói miền ca thua ổ cầm và phật ổ cầm anh ơi nhà bây giờ ra vận hành cứ chấm nó hỏi các tác giả nhà hai chấm nó hỏi thoa mà nói xã hội rồi chi trong tầng không là chai lưu hình chăng mà chắc tầm nua mình khăn được chắc bong sơn hoạt tầng à bong bong chẳng bong si ế chàn sẽ chạm mắt trong bộ cọp mà đoàn thịt cứ xó cho chừng cho sợ á hay nâng sẽ nhọc sẽ nhà nổ hình chết thử bác bạch chạm nà nổ cọm xong đã chóng chuôn nát cho ná bờ sơn bờ chóng và dù bị ấy là đoàn tôi chết xong xong cho bong nà ruột thử trong nhà lấy pi đòn hỏi ở Princeton tích mà nana kì bong bồn ở tí này chiều dép bồn chơi pitch bồn hosen chui chui Princeton tích mà lấy chui ra bong bồn này trong bàn sập hơn đó Princeton ấy nhà trong phòng buộc trong pi được cặp bóng lại cho bàn Princeton tốt thì hay bong bồn mùi chuẩn luôn nâng ngày khác hoặc là vui tới còn một bàn mưa cho bóng đá trong bong bồn này trong bàn sập hơn chui trang bị hụt lúc rồi xây lấy chui ráp đại chui khét đại chui vào tết được luôn đủ đều đảm bây ở bộ chống nâng chặt chẽ nhau sự phơi cái phong riêng phải đi cái đây rót hòm nên bà phùm ba cầm phùm đoan cầm một bên đi cái đây bà sở thị mình cảm chia cái đấy chú nâng cứ ai chạy trong thị bán á bọn bầu thị đà chia nạp ôn xây lân bọn không sạch là vọt bán hay nữa đi nhóm cơ chẳng mấy cái phía ấy bọn đi chỉ chẳng mệt thế mẹ đã ở xuống thì bên này chẳng mệt mới vừa số bài cho mình mới giờ mình giờ thôi chẳng đấy vì chẳng à ekrong máu nó bỏng bụng vì chẳng à cái chọi ekrong mới dưỡng đó nè phải như mình là một số bài này thì những đạo viên tôi đang làm phải thôi làm bây giờ dưỡng có thể mình lần có thể tập phiền dưỡng đại anh chết với dưỡng trong là số bài lan đây lan mình sẽ ui trong ban sửa phơi cái vùng biển Paris Pram phía xa vẫn ban sọc nhu hỏi không mùi mọ sợi nhiệt bong thi xong xoa cùng không mùi mọ sợi nhiệt không mùi ai chạy tông mò lấy chùa sạp rồi bỏ bồn bị chật cứ bồn bị chật xôn đắp Prampel bị đá ấm xôn Pram xôn Prampel khmui mà nó hay bấm chăng print phần này nè trong video này cứ miền trong video này cứ khmui miền mơ nè trong chụp những chốt mơ sân bố và phía đây thường chẳng thế à video sẽ thêm nữa miền có thay ra chưa hết đây còn bạn đã hết đây bạn đã bạn cũng gặp sự thêm nữa nâng ấy cần bạn có pin mình không nè khmui mơ nó không nít nó khi ông ban phía diêm nói tin nít miền đã thả án ấy cái xá khmui ách pin luôn anh cho nó cũng ai nói chăm bà thả kho một bàn tế kho một bàn tế cái này khmui ách phở rinh của anh bán này khi ông đặt phi để ách chun hay khmui xây niên xây niên hay bom bồn đại khơi cái anh đi mua thi đại chi nhóm ấy nấng bom bồn cùng khăng đừng quạt hay cùng tờ xe chạy long chi ra mát quạt ở sát nó bom bồn tụi quạt tờ xe và post nơi tì khắc cứ quạt ọt miền cái lại đại tờ xe bàn chẳng quạt màu tờ xe nơi tì ní ôn xây lưng môi chắc thì ôn xây lưng mình bắt chạy long hao chỗ đi quạt mình chỗ đi nè bom bồn còn là ôm luôn không mà nâng tầng và bom ôn ở bom quy chuột nia dạng này vô phía xa không ai mà chi
và lời nâng bóng thì nâng có đặc biệt xa khám ai quạt mình đang thật tao quạt cà phía bàn nhàng bệnh phong chẳng quạt xa lãnh chít nhàng bệnh nâng cả có đặc biệt xa khám ai quạt dùm ở chìa bệnh cháu chẳng ná vì chẳng nên bóng bốn cùng chìa dìm chìa bệnh cháu quạt bình hay có cua nạc cũng to nâng quạt ta to nâng quạt cứ dương bắt bóng xa mà thị bố dương lớn nâng chế khí nhìm bì sơ tịp mạng nụ thằng ấy nếu cứ chế khí nhìm sơ tịp mạng nụ cơ chẳng nạch mũi đại chẳ ông ca xã hạ bởi chứ chết mình cắt tập bạn kịch à với chấm phua ca ca phía sở thị mà nút được cảm phải chìa nè chân bóng bồn đi cứ chìa xâm nua đại thờ chơi tròn chùm mùi khía chân xong mấy bóng bồn chùi chơi máu nằm bay bàn chìa cùng nít nè sở phía nâng ai chơi môn bóng tam cùng nút sở phía tạp táo ông ca xã hạ bởi chứ chết chóp cắt tập bạn kịch à với khá cắt tập bạn kịch đại khuôn chóp hay miền ấy chịu ông nam nắng thà ông ca xã hạ rồi chỉ biết miền cắt ta bằng cách thở cà phê sẽ thị mà nuốt được cà phê xong chưa bông bồn chân rôm phi sa bong yên chốc na bông bồn nít cứ chia cặp sai ông pi chụp bắp sẽ thị mà nuốt đại thôi giang nam miền bông non chọn ai bông bồn chân rôm phi sa mà nẹ chập đầu ông pi bục cồn mà nẹ cứ khai tới chia chậm này cho bớt chia dương bớt chia tìm mũi cứ dương châu rôm chia ca cầm nát nơi châu của việt nam anh ta có nhiều bài chiết na có máu ấy tài lớn mới đăng nom nhiều bài nâng mình trời ấy sao được chứ nè bom ôn ai mà kêu chuyện mũi kia bàn để tên nâng sứt thị nâng cần tập cái gì đó bao nhiêu chiều bồ rót ai lấy nhóm xóm chơi cầm nát đó bao nhóm để tên chuyện mũi nâng bay bay cầm nát để nhóm xóm chơi thà ta ông ca xã hạ bà chi chiết miền tuôn thì miền cả tập cái ở vây trong phố sở thị mà nó nơi Campuchia nâng chìa bóng ôn sinh ạch đạch đôi bóng xuân rột thần à rửa gọt nó mình bán chạy mơ internet nó bị sao bà màn tiệt à lấy nhóm xôm chlai nơi cũng nơi rồi bọc nhóm bấy tay môn nâng chlai cả tập cái rồi bọc ông ca xã hạ chi chiết bây chùm nội nít khiêm xô mình chạy thá ông ca xã hạ bà chi chiết គឺមានកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីដែលបានចុះហត្ថលេខាសន្យានឹងធានាថាចូលរួមនៅក្នុងការជំរុញឲ្យមានការអនុវត្តសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាសូមបងប្អូនអានឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីដែលអាននៅមាត្រា3មាត្រា3ហ្នឹងគឺនៅទំព័រ270បីនឹងឃើញមានទួលនីតិកតាបកិច្ចរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិអញ្ចឹងហើយបានជាពួកគេគឺត្រូវមកដល់កម្ពុជារឿងសិទ្ធិមនុស្សកតាបកិច្ចសំខាន់របស់អង្គការសហប្រជាជាតិចំនួន3ហ្នឹងទី1គឺអង្គការសហប្រជាជាតិមានទួលនីតិកតាបកិច្ចនៅក្នុងការត្រួតពិនិត្យតាមដានលើការអនុវត្តសិទ្ធិមនុស្សដោយសារតែខ្មែរគឺជាប្រទេសដែលមានដែលធ្លាប់មានឧក្រិតកម្មសង្គ្រាមឧក្រិតកម្មប្រឡាយពូជសាសន៍និងឧក្រិតកម្មប្រឆាំងជាមួយនឹងមនុស្សជាតិធ្ងន់ធ្ងរដូច្នេះតម្រូវឲ្យយន្តការរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិកើតមានតាមរយៈ2សំខាន់ទី1គឺឧត្តមស្នងការអង្គការសហប្រជាជាតិទទួលបន្ទុកសិទ្ធិមនុស្សយើងហៅកាត់ថា UNOHCHR ហើយនឹងអ្នករាយការណ៍ពិសេសអង្គការសហប្រជាជាតិបងប្អូនអាចរកឃ្លានេះបាននៅមាត្រា3មាត្រាទី3នៃទំព័រ273នៃឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនឹងបងប្អូនអាចបើកត្រង់បុព្វកថានៃឯកសារច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជានៅក្នុងកថាខណ្ឌក្រោយគេមុនបញ្ចប់នៃបុព្វកថាហ្នឹងគឺបានបញ្ជាក់អំពីយន្តការអង្គការសហប្រជាជាតិមកតែម្ដងហើយរដ្ឋាភិបាលគឺมันអាចប្រកែកបានអំពីឧត្តមស្នងការអង្គការសហប្រជាជាតិទេត្រូវតែអនុញ្ញាតឲ្យមានឧត្តមស្នងការអង្គការសហប្រជាជាតិបានមកបើកស្ថាប័នរបស់ខ្លួនដំណើរការនៅកម្ពុជាជារឿងនេះជារឿងសំខាន់ណាស់សូមឲ្យបងប្អូនបានចាប់យកគំនិតនេះយកទៅទុកធ្វើការពិចារណាព្រោះកាលណាយើងចង់ប្រើប្រាស់សិទ្ធិអំណាចរបស់យើងជាពលរដ្ឋយើងត្រូវចេះសិទ្ធិអំណាចយើងត្រូវចេះពីច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងទី1គឺតើអង្គការសហប្រជាជាតិមានតួនាទីកាតព្វកិច្ចអ្វីចាគឺអង្គការសហប្រជាជាតិមានតួនាទីកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងការ
truột bị nứt tam đan từ lứa cá ăn vót sứt thị mồn nụ nít chia chấm nói tí mùi chấm nói tí pi cứ ăn cá sa hạ bơ chi chiết miên tua nít tí nở non cá ở bắt đầu chi mặt tệ dụ bắn nở non cá chấm rồi nhiều miên cá cố rốt sứt thị mồn nụ đó rót tham bị ba hào thảo ăn cá sa chi chiết miên tua nít tí nở non cá sau thế chia recommendation cứ ăn nụ sa đó là luật tha bị bà ưu tiên họ thả nệ đề cá bị xe ông cá sạ bị chi chiết cứ tăng tài ở miền cá sạ chiều ông bị bắn hạ sự thị bên nước nước cam phu chi á cứ nệ đề cá bị xe nắng cột chuột sạ ban ông cá cùng silver chuột hàng sáma cùng hơi chuột nệ đại thơ cá bị say chấm rò bản tô mộc tiết nệ đề cá bị xe ông cá sạ bị chi chiết chập đam bắt đầu sơ bắt đầu chia nụ sát đó rọt tha bị bá phô kê bán mơ khơi ta rọt tha bị bá miên chùm nạch xoay này cả nụ vật sư thị mưu tròn chùm nạch ná cứ kê sư xê chân chìa ạ nụ sát đó đã tự đó rọt tha bị bá hơi nê rê ká bí xê ông ká xa bà chi chết cứ miên ẩm nạch ná nụ khôn ká rê ká ông bí bánh hà sư thị mưu rô bó kăm bù chía chùn tự đó xã má chức này ông ká xa bà chi chết tạm rìa mà xa nệ bát ông ká xa bà chi chết vừa riêng rô lạch nằm dân cần lưu tí bí thà ta ông ká xa bà chi chết miên tuôn thì cả tập kê chả vay chung bố sử thị mô nô Campuchia cứ chỉ ká chô ruộm thì ní ở miên ká ạ nô vọt sử thị mô nô đôi rọt tha bị bạc mẹ được chứ này hai bán chia nô chứ nằm ná đại miên ká chong kai bà rọt thô mô nô mình ơi bà mát rồi tờ lưu bà mạc hạc sát hơi chỉ cả đại rất bật đó sử thị sử dụng bà bố rốt đại ông ká xa bà chi chết cho bà âm bằng hà sân để bạt hơi mình pro mà nè mình pro mọi mọi cái rồi thom nội tập bài nâng nhưng nhắm trong mình chia tha còn nước tivi đó sầm khăn đây chỉ tuân thì tivi rồi bằng cá sả prechiết cứ bẹp bòn chỉ môi nâng cá thì ni tha cá ăn vật sự thị mà nuôi đòi rồi tha bị bá cứ thôi tự tam cá sân gia rồi bỏ rồi tha bị bá thôi tự tam cá ta bắt cái đây rồi tha bị bá sân gia tha tàu ập rum sập sai bên đó mình nán tàu cho rùm cổ rốt ត្រូវការពារសិទ្ធិមនុស្សនិងបំពេញបន្ថែមទៅលើសិទ្ធិមនុស្សនិងចំណុចទី2ណាបងប្អូនចំណុចទី3តើអង្គការសហប្រជាជាតិមានតួនាទីកាតព្វកិច្ចអ្វីចំពោះសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាគឺអង្គការសហប្រជាជាតិមានតួនាទីនៅក្នុងការចូលរួមឲ្យមានដំណោះស្រាយទៅលើការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សដោយសន្តិវិធីដោយនីតិវិធីជាក់ស្ដែងនៅកម្ពុជាគឺរដ្ឋាភិបាលបានចុះសច្ចាប័នទៅលើ ច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សដែលមិនឲ្យមានការកាត់ទោសប្រហារជីវិតដែលមិនឲ្យមានការធ្វើទារុណកម្មហើយនៅក្នុងឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីក៏បានសរសេរទៀតនៅត្រង់មាត្រាទី5ដែលស្ថិតនៅចុងទំព័រ274តទៅដល់ទំព័រ274បានបញ្ជាក់ថារាល់ការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សធ្ងន់ធ្ងរគឺត្រូវតែ មានការរាយការណ៍ទៅក្រមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិអាចឲ្យសហប្រធានបារាំងនិងឥណ្ឌូនេស៊ីធ្វើការសម្របសម្រួលហើយនិងរោគដំណោះស្រាយដោយសន្តិវិធីនីតិវិធីរាល់ការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនិងហើយអង្គការសហប្រជាជាតិគេមានជាស្ថាប័នជំនាញរបស់គេដូចជាតុលាការអន្តរជាតិតុលាការគុតកម្មនានាតាមវិស័យទៅលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងបើតើអង្គការសហប្រជាជាតិមានតួនាទីអី จ้ะคือมีตัวในที่ในกรงการโจรวมดอสไซน์ในปัญหาในการรบลบสิทธิมนุษย์โดยสันติวิธีหนึ่งโดยนิติวิธีจึงยุ่งกระทานี่คือจะไปจุ่มในใดจุ่มส้มทัวการใจกุมนัดนี้แต่ดอลบองโอนจนรวมพิซซ่าให้แต่บองโอนจนรวมพิซซ่ามีกุมนัดแบบหน้าได้แต่ตนนั่งท่าต้าองค์การสหประชาชาติมีตัวในที่กระตับประกันเอาไว้จุ่มพุทธสิทธิมนุษย์ในกัมพูชีให้โจรมาตามหน้ากระตับประกันนั่ง បងប្អូនព្រះសាស្តាដែលមកនេះគឺជាមកនិយាយអំពីសិទ្ធិមនុស្សហើយក៏ពួកយើងបានមកដល់ដំណើរម្សិលមិញគឺពួកខ្ញុំបានបង្ហាញនៅមេតិកាអំពីច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជានឹងហើយនឹងបុព្វកថាដែលនិយាយអំពីកតាអីដែលតម្រូវឲ្យកម្ពុជាចុះសច្ចាប័នទៅលើច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិដូច្នេះនេះគឺញែកជូនបងប្អូនថាតើអង្គការសហ ប្រជាជាតិមានការតាប់ប្រកិច្ចអ្វីខ្លះក្នុងការការពារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ
khi mình thay trong sẽ bạn em toàn màn sẽ đấy đó trong bộ là để ai chui cọt nó bằng bố chui cọt chui sẽ phù chuẩn cá cá này dễ đến cứ bóng ôn đạp mình toàn nè bóng ôn đạp mình toàn chẳng phải là bóng ôn đạp mình toàn về phía ấy cá này dễ đến cứ vía lươn bị nè lươn chẳng tùm lại thì mùi bóng ôn sọp tam miệt ra tì bầy này cách bồn riêng chạy tân tân nâng bồ nạc thiệp ạ thập bà tay ai cơ riêng bồ nạc thiệp ạ thập bà tay ai cơ riêng nâng thiệp mình ai ở rộng lô bán này đàn đây ạ phía cơ ra tập thiệp nâng ai cơ thiệp chết cảm phụ chìa tùm bó bí rôi chất sập bầy bằng khuôn hơn ôn choi bị chật đầm rơi ao miên bằng cao sát tháp ban thông pì mũi mũi tha special rapporter cứ nhà riêng cả bị xe ông ca sát hạ prói chi tiết đầm bay trút về đất mưa cả an vật sự thi bồn cả một chiếc và chun tờ ao kẹt lệ khá để cả ông ca xã hạ bởi chữ chết nâng sát tham ăn tí bi chú mô thá cả nạc cam ma thì cả sự thị mô nu ông ca xã hạ bởi chữ chết nơi cạm phụ chìa chặt tí mô chọa bởi nơi mở đo tiệt cắt tắp bởi cách là bỏ ông ca xã hạ bởi chữ chết nơi khốn ông châu ruông ca ca bia sự thị xe rây phía bởi bỏ phụ chìa bởi loạt khám ai ให้เหมือนกาเปียแต่ปูรถขมายขนมสกตีปอนอีมันน่ะคือกาเปียประเชียปูรถขมายเลยปีพบโลกน้ำมินทีดาจึงจำลายจิมุ้ยชลายถาสรอบตามเมตราติใบในเกจโปรงเปียงจะตนึงอัฐปไตยไอกระดิบโบนะเพียบเพียบมันไออารมณ์รูปอันในแดนได้อับเชื่อการเพียบหนึ่งไอกระพริบจิตกรรมผู้เชี่ยสดเซนในตุ่มปัวเปียวจัดสบายเชี่ยเผื่อสาขมายดำเรื่อยองค์การสหประชาชาติวงการสถาบันปีเดียวสกขมายจับจอมเลยจ่ายกระซายุงดับเมตรายุงดับตุ่มปลายุงพร้อมทำไมไอ้บ้านบองโอนบ้านโยต์สายชิวไก่ลูกกอดตัวคือวงการมวยคือชุมทานในอเมริกาพิเศษ special rapporterไปตั้งไปกลางใบเราโหดตอนไหนแล้วนี่คือโดบานปมใบปมใบจนหนอนในบ้านในท่าเรียงรอปีช้ำหรือก็เรียงรอบูนช้ำคือเมียนโดมวยโดมวยโดมวยให้นั่งกันนักกรรมการสิทธิมนุษย์องค์การสหประชาชาติในกัมพูชีได้ปัจจุบันชุมพวกท้าอุดมสนองกาอุดมสนองกาตัวตัวบรรทุกคางสิทธิมนุษย์ในกัมพูชีบองเสรีมงคลบองดาราจังนี่มวยทักองกาสาหะปล่อยยืดยืดมีกระตับกระดังจับจอบหายไปจับจอบหายชมจุนตีปีจุนตีปีองกาสาหะปล่อยยืดยืดเราบรรจุนเนี่ยดำนางระบักล้วนบรรจุนเนี่ยดำนางระบักล้วนในเชื่อสถาบันองค์การสหประชาชาติเนี่ยดำนางหรือเปล่าครับในเชื่อสถาบันองค์การสหประชาชาติตามไปหมกสำรอบสำรูลขนมการเรียบจำกาสตานหนังกากอสางกัมพูชีหลังไปสุดสีตอนไหนแต่บ้านใจเจ้าเละในขนงจมนาตีประมุยในสกฤตสังกาปิกาสตาหนังกาก่อสร้างกรรมปุชีหลังเป็นตุ่มปัวปีรอยเก่าสบายแต่เมื่อตุ่มปัวปีรอยเก่าสบายจมนาตีประมุยบองเอ็มสวรรค์สวรรค์รัตน์ได้ดำได้ลอยองกาสาหะปล่อยชีจิตบองกัดประป้อนองกาสาหะปล่อยชีจิตขนงก้า
sầm ráp sầm rùa đắc nuông cá sa nâng cá cò sang cam của chia làng vĩnh nói thì nia nơi cá cô rốt sơ thị manu bình lĩnh đại đồng rơi ỏi mưa tùng quá pi rồi cao sập bị bom ôn mưa tùng quá pi rồi cao sập bị trong nói tì muôi tì pi tì bay tì buôn tì phèm tì bầm muôi cứ sơ sét miên tùng nhạt nô khi nhang ắt rồng muột ông pi cao sa là cao co sáng cam của chi là mấy ắt ai rồng đốp sét bồ đoạt sơ sét tôi hai sẹt bong cầm xương bong phạ may sộ phò lì chặt cho hay thả ông ca xa hạp rồi chứ chết mau ca phía sở thị bộ loạt khả mẹ thì mũi mau không nên là dụ bãi thì phi mau không nên xe thạ cảnh chẳng xe được cảnh ông ca xa hạp rồi chứ chết thở bình chun cả nạ ca mà ca là bạc luôn đại chị ạ cả nạ ca mà ca mà xa đàn nó có sáng ca một chuyện là mình hai thì nia đó ca phía sở thị mà nụ chạm ở chóp ná buộc cái lưng nó đại bỏ sai sọc mong bọn này bỏ sai thì cho chồng công ông ca xã hạp rồi chứ chứ nó miên chmui khá chồng nhầm điệp lọt rùa rùa bóng ồn nạc gọt toàn gọt gọt bằng toàn chọc chạm sạp lăng mình cho nè mình nhà rì nè mình tiệp bùng nâng lục bù nâng khmui nâng phá ồn câu nó bỏ nè mình nhà rì cầm lăng chất đầy nẹ tăng ọc nia bán vư còn lòng mộc chứ mùi chiết phát đó là cầm lăng chất đọc buộc trong ọc rai nà nâng bị bỏ nè mình dù ồn nè mình dù ên bóng xa đám bóng lôn chân nùm phía xa tu tàng phía phục khám ai chân phía khuôn chân phạp đồ tì cần lại anh bố là co chẳng mạng sốc khám ai khao hông khám ai cần đá chân chết đám chân chết phía tích cứ thì mỗi mấy khám an chứ mua ông ca xa hạ bò chứ chết mua chùm luôn ai bóng bồn đang thả bộ kê mà ạ phía bọt khám ai ổ thì họ UNDP UNDP phía thả ông kê lê xong tốt bọn bộ này tạp ông liềm mãn tục sân hỏi tại ở đằng tham biến ông ca UNDP UN Movement UNESCO UNICEF UNFPA UNAIDS UNDOP UN OACHR nâng ra tháp băn phao tháp băn World Food Program rồi bao nhiêu anh đang ở miền bắc anh chỉ đáp bằng bay tháp băn cầm bông miền bắc là miền ở Campuchia cầm bông phơi cang như ạ phi hoa bật đèn khmer cầm bông tam đam ca ca cầu rốt sợi thịt manu ở rồi bắc khmer rùm chẳng ILO ILO cà phê sứt là hai chip cà phê sứt cam mà cỏ phao cà phê sứt cả sẽ có thưa cả sẽ cảm phụ kế bất chỉ bao men hay phụ kế bàn chui đọc phù sạc mày tay khmer mà đăng luôn kê mà chui bàn bảo mán kê vô bảo bản năng khmer ở tiền tia kê kê tục khmer chào mà lòng tiền kê mà chui khmer kê trong ấy khmer đăng thả kê mà chui tay khmer mà đăng bóng bạc không phiệt ra không ai mà đăng tìm bằng phát kê chui bàn mán kê tranh tập bình ọ dương ngọt đăng ta lấy không bình dưới loại đăng đăng bay tiền tìa thà bảo kê tranh dương thở hai kê mà bình tiệt bảo kê mà toàn tranh dương thở chê phá kê nhưng chắc là lưu tìm ý cả lấy anh đáng bằng chết hả cả lấy nha để ông ca xa hạ bởi khi chết thở đầy mò ca phía sử thị xe rây phía bố ra khá cả lưu tìm mùi mấy nhá kê bảo bồn cái anh đi mua mình đại bệnh trạng tha ông ca xã hạ pro chi chiết miền cà tập và cái mô ca pia sở thị mà nu rồi bỏ pro chi pro khăm ai ta lại đi mua mình như cái còn muốn số sầm lạ lụa hỏi hỏi bà sầm lạ cho họ đấy thì bom bộ nằm mình sầm lạ sẽ xây đi mà lụa tay chụp lụa hộp bài ó đây là lụa hộp bài có cất cho sai sai nó cất mà cứ cứ trong mưa khơi này phục trong nông viên chặt bị xe còn là khơi bom ôn đang là bom ôn lại à từ man pi thì
trong xã là bong mà miết ra đi bay này cái phong viên chạy tân tân năng ạ thọ bà tay ai cái đi bồn ạ phía phía màn ai rùm lô bà này đánh đây ạ phía cơ phía năng ai cái phía chết cảm bà chì ạ có nà bong chiêng bệt bong một thi có mở râm nó vô cho có lưu tì bìa mạnh mình cứ nửa khu nông sẽ cái đây sáng cá với cá sáng năng cá có sáng cảm bà chì là mình đôi chậm đôi chì phạm mùi tại bởi trong đang lùm ớt thạc lấy nát đại kê cá bìa sử tì bà nụ tờ an chậm đôi chì mùi tì bì tì bay tì bôn tì phạm là hốt đó tì phạm mùi khơi nhà ấy nơi thế ở toàn trọng đi nơi mình tì bày bỏ bồn ông ca xa hạp rồi chi chi trọp cả tập ở cạnh nơi khốn nông ca ca bia sở thị mà nụ nơi Campuchia kèng kèng hỏi là nhỏ xe phá thì đang đọc sở phía nó chứ mà đây thì nó tự sân mất mới có kèng kèng ấy nó kèng ấy nó không muốn kèng ấy một đá ta nó vì ai nên phải cái này còn lá nó bọt bả đấy phải này còn lá nó bọt bả lấy vậy bắt cái đấy mà ta chụp chặt đấy hay lại còn lá lại lá nó bị miên phải gì có đặc cơ su thùng phân suy cơ su ô kèng được ở nia nữa mình đã kèm bấy bùa đẹp hai cho một rượu ấy đang riêng thấy bọt về má ở lớn hiểm xong thì bấy cho bọn bùi giòn ôn im mình mình đã chấp hát đây nè ở lớn hiểm xong thì bấy hay nè bọn đà ra thật đạch là hột nè bọn sợ thà khiêu ta lỡ lỡ vào mô kênh mà mình tiết từ bọn to đồng nai từ mục chẳng cái anh thì bày cái lấy nát là mình chạy thang ông ca xã hạp rồi chứ chết miên cắt tập và cách đàm bày một cá bia sơ thị mà nụ rô bọc để chơi bộ đoạn khám ái bóng ôn cho nụ thuyền xã cơ lưu thị bày bóng patch chào bóng chào patch cần lưu đại ông ca xã hạp rồi chứ chết tâu tay một cá bia sơ thị xe đây phía rô bọc để chơi bộ đoạn khám ái ปีพรัวองค์การสหประชาชาติบันโจเสจาบันหรือก็โจฮัททะเลคาขนมไก่โปร่งเพียงสันแต่เพียบที่กรุงปารีบอกองค์การสหประชาชาติมันโจฮัททะเลคาได้นะบองฮนไหลเฮงบองวัดชูองค์การสหประชาชาติมันอักอันวัดดำหน้าเก่าอันตะเก่าอันตะตีให้มือดำหน้าเก่าอันตะเก่าไหลที่ตอนชนพิรุณอันนั้นมันการตั้งไปเราบอกองค์การสหประชาชาติแต่การปีสถิติโปรดขมายกลายนิยมการประชาคือองค์การสหประชาชาติถือการพิสูจน์ทวนโยบายดอกขมายบองปลาดวงไข่และปูพกสีฟันกลายได้สเซอมปีการลมไส้กองทัพขมายต่างอ้อทั่วไอ้มิเลียนต่างเคลียมจังเบอร์ลมไส้กองทัพไม่ต่างอ้อเลียนต่างเคลียมทั่วทางการพิสูจน์มันรู้ได้เป็นหนึ่งอะไรลมไส้กองทัพเลียนต่างเคลียมไม่มีการพิสูจน์มันรู้จังไอ้เลียนต่างเคลียมมันการพิยังมาเสียเพื่อนบองซูมันอ่อนเดียดกลมตอนตะเซทันไหมเอาแต่ตะเซคู่บ้านหนึ่งตะเซอัดสลับเปียกชมดีเย่สมนู้ซูตาเป็ดเอาตะตะหลุมสายกองตัวขมายหลังอ้อดำใบหลุมสายกองตัวเลยไอเลยเมียนต่างเคียมเป็ดได้หลุมสายกองตัวเอาหายตาเออเพื่อไอเมียนกาโกรุบสถิมนุได้ตีเลยอนตะคือทรมไซกองตบต่างอ้อเลงเธอเมียนสังเกตนู่ให้จิกากรบสถิมนุเนาะนั่นมันประเวทฉลาดใช่เนาะมุ่ยเตียดในปีอาบดำหนักการอันตระการอนตะเธอดอกกองตบบอลที่สองอ้อจึงมีการเจียดอกจำนวนโยเทียตีปรึกษาจำนวนการโยเทียต้องอ้อถ้วยบอลที่เลงมาสำหรับประเชียวปวดขมายดอกสกขมายตาปีได้กองตบบอลที่ดอกจันเลงเมียนสังเกตดอกสกขมายตากาโกรบสถิมนุเมียนได้ดิการกรุสธิมนุเมียนนับไปได้อนตะจับดามดอกนักกองกำลังสับเรียกที่จมูกยุทธิได้บอร์เตเมียนแตงอ่ะดูใช่ไหมสเซวิ่งบ้านไหนชกสวยตบบนนี่คือเชื่อกรุสธิใบห้อยถาถ้ากระไรน่าได้เป็นเจ้าถ้าองค์การสหปรชีชีนเมียนกัดตับแบบไงขนองกากรุสธิมนุนการบัญชีคือองค์การสามชีตโจสจ่าโจฮัตทะเลคาเนื้อเลือกไอ้โปรเพียงซันแต่พิบที่คลองปารีนับโอนวลออกกุนะคอมเพลงสเซบอมโอนาจอมอันสืบพื้นสเซเลตูร์ซับชมูสก์นั่งชมูไข่แต่บอมโอนรู้เนื้อนะ
đó là trong sông to thì bày mà mình cứ cái này mình chạy thả ông ca sao hết vẫn chỉ cho cả tập cái không ca ca pia sẽ thị sẽ đầy phía nó bảo phải chịu bảo cái pro pro kê cho sẽ trả bán cho hạt lấy khan là lưỡi ấy cái sao này ý bên này phê nó cứ kê ăn nó bắt chọc cao bây giờ đã rồi bom ôn chạp ở chọp nó không là dây nó cứ bộ kê ở toàn ở cả tập cái không mình mình dây thang cao bây hỏi thì pro nó không ai cái sao nó cứ đồng rơi ở ông ca sao hạ rồi chứ chết thấu tại ăn nó bắt đồng nạ cao ăn đã cao hay cho ăn trả cả ăn vật chọc hai lần nữa bom ôn hai chọc miễn ai chia ẩm nắng hàm nắng hai chọc đi bom ôn vô à rộng toàn luôn được bỏ sai rồi có bom ôn vô cho bắt được bỏ sai mùi nè đây chia cả bỏ sai mùi đây miễn lạc nặng sạch cha đồng mặt đây miễn lạc nặng bất nhị dung vô cho bắt từ bình dương rồi có vô à rộng từ bình dương tam à rộng trả lời sân buộc trong lần nó stung bằng ôn nó stung nó sọc stung còn phong thông nó stung còn phong thông buộc trong lại tạm thời là hỗ trang màu tăng bị màu trầm lâm mình có bằng này vì mình màu đo phụ mà đo xìm riêng phim đi đo stung này bằng hôn lại hình mình chân vô chú bác vô mà phào bài vô chú bác mà phào đi cứ chức lưu thị bay nâng anh thả đồng nạc cao on giả đạc cao vì ở toàn chọc bị pru tam chắc là cái vùng riêng Paris đồng rơi ấy SNC phía kia khai đằng bốn cho chui ổn đặc tại cây bì công Campuchia project thập bạ tay công lục bồn bồn yên sử dị khi dân ban và cá đọc luôn tranh cứ bắt bong SNC hai nhưng chẳng ổn đặc ạ nó vua tay mà nhà anh đôi tại bong ổn thá lan miên con buồn hay đọc con một ông mà chấm hiền nó sao là con bầy hay bông ôn hát lan trong ba bàn thở ai mà sân nơi ba bàn thằng ông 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 hay hổ ba đây vu vu và nay là một đấy nắng về vu vu hổ đó ta hổ đặt đánh một sân pé đưa cho ta khẽ tắt hổ đỏ sáng o thấy con này con này sao ôn tạ nó ăn được một tờ bằng lông thì rập vì mình cả ăn vặt là bọn ta có phần đại xua thà tao vì so sánh cái phương viên vào đây ọt mình bảo ôn trái hai tháng dương chưa cho bạn chắc dương có phong phụ cho bạn thà không cái phương viên vào đây đầm nạc cao ọt cao toàn trọng thế vì bố đầm rơi ấy miền SNC thư ca ngày một đã ôn trạng thư ca ngày một SNC nhưng cho mình thì họ mới cho mình thì họ bị cho cho mình thì họ bay máu đó cho mình thì họ buồn máu đó cho mình thì họ phẻ máu đó à là mùi hết á SNC rõ chảnh nhưng chẳng cả ăn vặt đầm nạc cao ọt cao phải là chảy bất đáy bị đồng rơi ở ôn tạc cục rong rạc cả ba xì vân rồi bóp phía kia khai rồi sao thế tốt quá nó sao thế chị ổng nó hàm năng nó cả lấy mình ta ôn tạc cao rồi nấu nó sao vậy thì mỗi cư SNC bạch bạc ổn miền SNC thì bi ôn tạc thở cục rong vì sai tàng phèm tàng vì sai cao bỏ tích vì sai hệ rành mà thốt nó bọn trời bị chất cọt phóng nạ bọn được tài mình bán chuốc vì sai khu xa nga cá vì sai xanh là sốc xa thế nạ nên vì sai cả vì chuyện vì sai thằng phiền nó thấy cao nữa cao ổn đã con tay cứ ổn đã bán cục rồi đi vì sai cả bao đi công lục hôn sáng chạy tôn chỉ mùi duôn sổ viết ớt áo ổn đã đằng công lục bôi bốt chạy tôn chỉ mùi chân chỉ mùi ả diễn xìa mà lê gì đồn dây viên bình tĩnh bố ớt áo ổn đã phụt khả bản công võ ông thấy nụ chạy tôn chỉ mùi nâng chân chạy tôn chỉ mùi nâng xiếm chạy tôn chỉ mùi bò trên thì nế ớt áo ổn đã phụt khả bản võ ông lục ta sơn sáng có ớt áo ôn tạ thuộc vào bàn nhưng chẳng phía kia khai đặc buồn mình tha phía kia nà thì chẳng vì say cả bò rồi đấy có mình ạ nhạt ở ôn tạ mới vì say cả phía chiệt cứ dù thia có mình ở ôn tạ tuột với nất vì say săn thì sọc xa thế nào cứ xuông mà hạp tây vấn ly nó cô ba là bác luôn có phía kia khai đặc buồn mà nói quá hệ ranh và thậu chùm nuôi lôi chùm nuôi phó phía dù thia có mình ạ nhạt ở ôn tạ mới hay nâng khô sân ca cha là kịch qua miền tiếng lai đại ôn đặng thở thuộc vào đất có mình ai mơ vậy này đi hai cư chia ca và đá cháy đại ôn đặng mình ai ăn qua đồng lạc ca ở đặng ca bán bảy ca đồng sai con qua cái này hả có rong lục bộ phốt ớt ấy ôn đặng ba mà khóa có rong lục hôn sen mình thấm tay mình ai ba thế rồi hốt đó bằng cách ạ và cung khẳng cao tử lý mình cung mình ai ôn đặng ba mà khóa mà nói ôn đặng ba thế rồi hốt đó mình rọt bà hạ cao một liệt khối ba sao đó phải làm sao mà rọt bà hạ cao một liệt khơi đấy chẳng việc gì không ai đang ở miền cả đỏ con rùm sai con to đó phụ kỳ
sau tăng cái phụ bị chắc mới thở lại chạy ạ lại buồn cái nào lại chạy ôn tạ thở miên qua thở miên mê toạp nữa tì trong Hà Nội và tì Duôn tì trong Viêng Chăn và tì Liếu nâng tì trong Bangkok và tì Xiêm không cả đọ con toạp bò rồi tì sống ở trên vị cảm chí hay thì niêm mà nói con toạp tầng ốc vơ rộm bình xua tạo ôn tạ thở đọ con toạp Duôn mang bằng cọp đây mình khơi đoài ca đấy công tha lái thở đọ con toạp Duôn luộc John Sanderson đã đặt nón con cao ôn tạm mà mơn và vui vô nẹ để mau dọc khai cá bị khai phản sản từ quạt ban xa là hiếp tháng quạt kì mê toạp thông đặt nón con toạp mà mơn và vui vô nẹ chứa con toạp hành đầy mùi tầng mùn cứ mình cầm tha lái tới chuan đầy dùn cứ khoan là tới tam phụng đánh cả dùn mà nói chỗ đây ở đâu chỗ phụng đánh khai dùn đi bà bà hơi thế đấy chẳng đi cứ chứ cao bà lại chạy hơi bà làm trong hồi bằng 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 gì chẳng có toán đấy luôn biết mấy có cái gì cả bác có toán đấy có toán này có toán cái này nhá bạn bay SNC bay ôn tạm mình anh cứ có đặt vào chứ không ôn tạm mình anh đã mình chia cả một bọc luôn nó thấy chỉ hàng mai tầm bay thuộc bên tạm mình chắc cả đồng sai con đọt mai được không ok nâng này bạn chắc cả đọt con đọt bò thì được không nào nào ok tôi sẽ chờ chẳng trước phía mày đang này chà chà nâng này bóng trong thả buồn không mà chúng mới SNC bay bạn thì phi đoạt bảo thì vừa thì bay cả đỏ và cả đồng sai con toạc mày cùng với ký thì buôn cả đỏ con toạc bỏ đi và ta buồn đó nè tì phạm lời mình chặt chó mới nữa chăm lên ở chỗ phía còn ở chặt sân phù thử bằng hai tập hỏi bằng ôn bán mưa đại phù bằng ôn khác còn toàn này nữa bóng buồn thì không khoảng trong một dưới lục bằng hai phát tăng thảo ôn trạng nơi tại trong dưới ông ca xã hạp rồi dưới những ai vừa trở lọc mà mình mở điệp trong cả bao trang ở khu mày ปีปอนดำเปิลปีปอนดำใบนี่บองโอนคำปรังนู่องกาสหประชาชาตินึ่งเบอร์ตลอดเป็นนู่อาไว้เดี๋ยวพวกเกี่ยบานป่าได้เฉยต้องคำต้องออกนี้นะเป็นคำแต่พวกชมเลยนะคำต้องออกนี้ปรังไปใช่นะปรังไปใส่ปรังไปออกรวมหมดโดนมาบองโอนกับปรังได้บานบานบานบานมาบนหายนะ ก็ไล่ปราชัยจงคอยเม้นฉาวได้อยู่ปุจจุบันที่ที่บ้านให้บองโฟนใจเชิญไปอัดมาโหสับเพียโซนนึงพวกชมอับสกงวาเปล่ากันเลยที่ผ่านได้อุนตะปราชัยคืออุนตะบ้านปราชัยโครงการที่รัฐบาลได้ครุ่นดักน้อมแต่เอาไอ้รัฐบาลกัมพูชีทำไมมวยได้เจอรัฐบาลบาปีอัดเมียนกาพเตกาดักน้อมเตบองลีสารี tê bóng xa rì lì bóng đâu được xe kia nâng thở ấy hãy trả lời bóng xa đạp ọt bóng ọt ọt xa đạp ở mấy để phục chông này dây đáy nâng bóng đâu được xe kia rồi bóng bóng chẳng là lâu không có phong dây ấy phẹm cho nó nhóm bóng chạp bàn nâu bóng cực bị khám ai tại bóng rọp bóng khuôn anh chị khám ai ọt bóng bóng rọp khuôn anh chị khám ai phạm của lưu ní bóng chạp bàn xây kê đã mấy to ba chỉ mỗi ông ca xa hạ bởi chí diệt nơi phê nà đại dương tờ cuộc phía ông ca xa hạ bởi chí diệt ní cứ phạm của lưu cái này đã ông ca xã hạ rồi chứ chết bà lại chứ nhóm bạn phần dù hai bóng bị câu vườn ôn trời về chết có lưu thì phạm nữa cứ ca bà lại chứ rồi bóng tạm đây mà ách tê nâu rồi biết rồi bóng đặc ngon luôn vì cao mũi là hôn đó cao bấy áo chơi rồi tha bà thầm bấy thì ớt bàn tê tê mình tâm tay mình tê tê ôn tạm còn tay bà ca rồi thòm lên ngay mà phải buồn cả nhà cao sập bầy mê đặc nòm ôn tạc thông thông chanh ở liền nơi sau đó thấy con trọng bùi chú luôn đại thở chanh mình to mình to bằng tay mê cầm phu là bà ôn tạc cứ đa chanh ta trên chanh chàng cầm hằng bố ôn tạc mình bình chất nâng ca cho cha bằng ca đoạt hạ bá các bà phí mình bình chất nâng ca hiếp cho mà miên ca đoạt bằng ca đoạt hạ bá để miên cả nặng đoạt hầm trái phí nông bà tê thầm mùi cho vai khai phí nông khai thầm mùi đoạt trái phí nông cửa xuông thầm mùi nì dụ đoạt trái phí nông cửa xuông thầm mùi bọn ba đuông khái chân nhầm xong chun của lưu phạm giang đi hơi đầy vừa ở phụ dương đăng thả tỏ ông ca xã hạp rồi chứ chết nơi miền cải tạp cái chân mình nhầm chun cải tạp cái bây giang đó ông ca xã hạp rồi chết và mồm mình phóng bằng bốn á cải tạp cái thì mùi cứ chạy nửa khu nông mệt ra thì bấy cải tạp cái thì bì chạy nửa khu nông cả xã hạp cả co sang Campuchia làm vĩnh cải tạp cái thì bấy cứ khu nông đồng nạ cáo ăn trả cáo cải tạp cái thì buôn thông mình thì bay nữa thì bay thống hay thì bay thông mình nó cứ bình dương là lo nè cả tạm cái chị buồn thống
nơi cái này nào bảo ổn cắt tóc cái bong ca sao chết nơi tầm miên để mẹ không mày cứ cái này miệt ra thì pram để dìm pi ca bắt đăng tiêm tia tòa ba rương tật đầy khai mình cứ ban sở xây ông pi cứ buồn đại ông ca xả hạ rồi chết tôi đã vừa trở lập một cá pia tật đầy khai hay cá pia tật đầy khai cá pia tật đầy khai bán tiêu cá pia sức khai khổ màn vì bố ông ca xả hạ rồi chết ban mình chạy thật luôn tôi thế luôn tôi thế có sáng tôi đã điệp chóng và tiết khai hay bởi bộ kia tham màu ba nó co sang và tiết khai là vĩnh cả điệp chóng và tiết khai là vĩnh lúc ta đã bị tiết khai miên ai cái gì mình chẳng chẳng nông biệt ta thì pram tùm qua pi rồi trong pi rồi chật sật bốn trong pi rồi chật sật bấy đang pi rồi chật sật bốn sở phía còn phóng trong pi rồi chật sật bấy đang pi rồi chật sật bốn sở xe bốn chậm nạch bảo bố ná còn tục phóng ná chẳng cả tập cách buôn trang rồi bảo ông ca giả rồi chì chìt mùi cứ chanh được nóng cách phụng riêng tại thân à thập tại ảnh đấy nhắn cư miệt ta thị bấy ông bì sẽ tìm nụ phụ thì bì cư sẽ kê hành cao bà ca sẵn là có sáng cảm dưới lòng vĩnh thì bầy cư nơi khốn nông đồng đạc cá on đạc cá thì buồn cư nơi khốn nông cá đá thì nia ca bia đó bồn đạc phía trước đây à thập tại ảnh đấy phía mặt ai rùm lô ba này đang đẹp chưa cần phía những ảnh kia phía chiếc cảm dưới nâng ca cổ rộp sẽ thị mà nụ đây sẽ xây thằng ọ buồn chậm nạch bỏ bố nát buồn chậm nạch nơi khốn nông trong tùm qua bìa chất sạch bách đam tùm qua bìa chất sạch buồn mưa phong mưa phong nát bỏ bốn mưa phong xông mê tá mưa luôn đi chỉ có buôn tao dù ân đi chỉ có buôn tao ông ca xã hạp rồi chị chị hay bóng ôn trăng trang phụ khi ông trăng hơi xài ở bì buôn bay rồi mập hình ngày hai ở bì buôn bay rồi mập hình ngày hai hai chú bóng ôn tập tập bàn mà rồi xa tập bổn rụp thi bóng ôn của phương mơ mà rồi xa tập bổn rụp đi tại phụ khi ông mình ban chúc mình ban chúc mình trâm mình chúc với cứ thay mau xài này anh bong bồn điệp nạp chết đời ta được trong thui đồng nào từ xiêm điệp và to tiết chẳng hiểu xôm xôm rạ trầm nít nên sao pê cả lạc máu nằm bay thui đồng nào chụp khi nêm máu đọc pi cả lạc mùi cả lạc bong bồn nằm máu tí ní miên cam bởi thịp tay mũi cứ mà lao tiết bồ ràn đời sao tiết ní cứ thư chanh pi xa mạy ăn cô máu để điệp rạp tăng pi xa mạy ăn cô máu hay vô mặt thư nó bong tăng bởi sật bởi bong bị bắt ở bong trong máu xiêm điệp máu ban chụp khi nêm là cái đi cam bởi thịp kỳ điệp cho màu chẳng mau lực nơi bờ khuộc này ca bằng ca dù sở thô mà phê cho nắm này ca sở xê sở phư bạp và thoa khám máy chẳng bóng ổn mau đừng khơi sở phư bạp và thoa khám máy hay nâng mà chụp nẹ phải khám máy cứ bỏ mô bông nẹ phải khám máy nâng nẹ phải bỏ đi môi chùm luôn cứ mà chụp nơi đấy chẳng chụp nẹ phải nẹ phải buộc chôm tư tệ ban sầm đại chất mau là nghịch minh tôi chơi mình bán chụp nằm đang bóng ổn môn sầm tốn á và này bọc ổn này là được dìm điệp xếp bởi chuyện mà bán là ổn bộ cao và mô nạp lại mà chụp nên chân cầm rõ bán á mình nghe chụp nạp lại khám ai tì hay có chụp nạp lại chung mình bị phục lúc mà cho mình đang bán đi bần này tạm tại đăng cư nạp lại kháng bạp bật hoa nạp lại kháng phố hát xa nạp lại kháng ở xo xa nạp lại kháng phía xa nạp lại kháng phù mở xa nước màu màu thì nâng ná chẳng phục chống nâng stu màu phần lâm mình đi cứ màu hay p là bom ổn bàn máu trong những đã thoát video lại đạp ở vậy để phục cho màn trẻ chun bom ổn đây phần đây cứ phần chỉ lược được chất bom ổn mà chụp từ sự than là thiết kế cách nơi sống cùng mai về tận nia trong ban đăng đường này phần này bom ổn chạm nát ở trong bom ổn miền xa đây chấm phố chiết đường này bị bạ đường vì say cua xa vì say thiết kế thì anh thậu chi phía bên đường kẹt cho phần này bom ổn là sẽ diệt trong những ngày nào mới cùng ngược đi bom ổn thời miền sông không chẳng thắt ngày nào mới cùng ngược tầm khăn bom ổn mình chưa lô xì mình chơi thua sai mình chơi thua chấm ca mình bạn thực chất nông ca rô si mình bạn thực chất nông ca thua sai chấm ca tu bây thua hơi nơi tại khác thua hơi nơi tại mình chấm đánh thua hơi nơi tại không còn nơi tại thua tiệt ắt ắt chụp tại thua sai hơi khác đứa còn lụa mình chấm đánh hay bong ôn chụp thua cứ bong ôn cầm phong tại choan co hôm nay là sạp chấm bài co hôm nay là sạp ai xoay co này là sạp chụp kẹt kế buồn phải mơn đó là hồ lôi ở toán mà ngay ở ban mà khai ở ban song kia ở đó pi rồi thì thử song kia mà khai pram rồi rồi còn mà buồn đó về ấy đó về bạn thực chất với chỗ bồ thì phải nói từ chân pi rồi còn bạn nè phải từ chân đó mà ca na bóng ôm miền còn vào chân miền là bóng khám phẳng tiệt vì môn thưa ca đọc mau ngả lớn thêm pi mau là pi đọc mau rồi còn thêm bay mau ngả lăng bay đọc mau bờ ngoặc rồi xa tay thưa ca nghe còn thử tại tại ngoặc chân được cho vì phải sai chỉ chân chưa hay thưa ca nghe đây nó tập pi mình chọn bạn này nhưng mà đã nó không còn bán này bóng bồn bán án ai chụp bóng bồn chui xùm rùa đấy nó
ក្លៀបពាក្យពេចន៍មួយចំនួនដើម្បីឲ្យបានងាយស្រួលស្ដាប់ក៏ល្អព្រោះខ្ញុំបានរត់នៅកត់ត្រួសត្រួសជូនតែទៅនឹងតើអង្គការសហប្រជាជាតិមានកាតព្វកិច្ចអ្វីខ្លះនៅក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិមានកាតព្វកិច្ចអ្វីខ្លះចំពោះសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាហើយសូមបងប្អូនជួយអាននៅឯកសារចំនួន4បើមិនទាន់បានអានហើយឬក៏ឲ្យមាននៅក្នុងខ្លួនរបស់បងប្អូន cứ tìm mỗi ai xa cách promise sang để tiếp tục trong Paris khi mà đã từng nộp cho này là đã từng nộp cho cách promise là với nhà nông gặp sai mới nít thì bây cứ ai xa rất thôi mà nên khi nào cao bấy thì bấy cứ ai xa sẽ thêm nô cam với chia thì buồn cứ ai xa sẽ thêm nô on ta đã chiết nàng buồn ai xa nó cứ sùng khăn à sùng mạp cả chỗ rùm cả bị chiết không ai hay ai xa tình buồn ấy cứ sắp sân tại ai rộng bán chứ mùi nàng ôn bôn bị chật có bàn đời bọc bốn đã lên chút sạp này tí ní nâng đã thi tăng khai phong rưu có cao bà tế đâm bây ở bọc bốn bàn tâm nệ tâm nông tư rưu còn ở cao bà tế bốc hiểm đăng là thờ mình chun chung một nâng ai nà chân nệ điệp chom phía nhà xong phía đệ chun bọc bốn chân nguồn phía xa nhưng bọc nhóm mình được mong tế nâng nông gặp sai nâng mong ngay tròn bẹp ní nâng chung khí nâng gặp sai lực tị bay rưu rọt thông nình gặp thoại bằng gồm lìa xôm chung điệp lìa.